My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Tipempere powerenga nsoma wanu lero mawuno ndiye chakudya chathu tikhala ndi moyo chifukwa cha mawu anu. Magalidwe athu amaoneka bwino chifukwa cha mawu anu Ambuye. Popanda mawu anu zinthu zidzativuta. Ndifake muyankhule tsono ndi Israeli osonkhana mawuno monga mwakukoma mtima kwanu. Mavumbulutso ndi zisisizi tunzanu Mbuye kutipatsa ife ana pabusa lanu kuti pamenepo tikapindule nazo. Khalani tonsefe ndi onse amene ali kubwera mu dzina la Yesu. Amen. Chivumbulutso chapter 1 ndipo lero tili kupitiliza verse 9 kupita patsogolo kulekeza verse 20. Yohane pa chisumbu cha Patimo amlembetsa masomphenya. Chamba 250 chipangano chatsopano. Ine Yohane m'bale wanu ndi woyanjana nanu m'chisautso ndi ufumu ndi chipiriro zokhala mwa Yesu, ndinakhala pa chisumbu chotchedwa Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye, ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga, ndikuti chimene upenya lemba m'buku nulitumize kwa mipingo isanu ndi iwiri, ku Efeso ndi ku Simona ndi ku Pergamo ndi ku Tiatira ndi ku Sade ndi ku Filadelfiya ndi ku Laodikaya. Ndipo ndinacheuka kuona wonena mawu amene adalankhula ndi ine. Ndipo nditacheuka ndinaona zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide, ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chofikira ku mapazi ake, atamangira lamba la golide pa chifuwa, ndipo tsitsi la pamutu pake linali loyera ngati ubweya woyera, ngati chipala chofewa, ndi maso ake ngati lawi la moto, ndi mapazi ake ngati mkuwa woyenyezimira, ngati woyengeka mng'anjo, ndi mawu ake ngati mkokomo wa madzi ambiri. Ndipo m'dzanja lake lamanja munali nyenyezi zisanu ndi ziwiri, ndi mkamwa mwake munatuluka lupanga lakuthwa konsekonse, ndipo nkhope yake ngati dzuwa lowala mu mphamvu yake. Ndipo pamene ndinamuona iye, ndinagwa pa mapazi ake ngati wakufa. Ndipo anayika dzanja lake lamanja pa ine nati, usaope, ine ndine woyamba ndi wotsiriza ndi wamoyo, ndipo ndinali wakufa, ndipo taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi. Ndipo ndili nazo zofungulira za imfa ndi Hade. Chifukwa chake lembera zimene unaziona ndi zimene zilipo ndi zimene zidzaoneka mtsogolomo. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Amen. Tsono Yohane alutchulidwa apa ndi mmodzi mwa ophunzira waja, si Yohane Mbatizi ayi. Paja a Yohane awa alipo awiri. Wina ndi Yohane Mbatizi the evangelist, wina ndi Yohane the apostle, alipo awiri. Ndipo Yohane Mbatizi paja adathera m'manja mwa Herode, ndiye Yohane the apostle ndi wophunzira wa Yesu, uja amene Yesu potsiriza ntchito yake pa mtanda adauza Yohane kuti akamsungire kwa amayi wake
ndiye uyu Yohane mtumwiyo. Ndipo Yohane mtumwiyo ngokumapeto kwa atumwi onse amene adaphedwa chifukwa cha chikhulupiriro. Tuyankhula nkhani ya Yohanemu uku kulibe mtumwi wina amene mukhoza omutchula wosadatha ndi chisautso, wosadaphedwa, adayamba ndi Petro kuphedwa, tsono wotsalira ndi Yohane. Wonse waja simungawamvenso autchulidwa ayi. Ndipo nkhani yokhudza imfa za atumwi kutsogoloko tiona kuti kodi paja atumwi aja adafa motani. Koma mukudziwa kuti asadabwere Yohane tsopano waphedwa ndi Paulo pakatipo. Koma paja Paulo sadali mmodzi mwa atumwi 12 aja oyambawo ayi. Paja yekha samanena kuti ine ndine okumana ndi Yesu pa njira ya ku Damasiko, ongobwera mutumiki osadziwika kochokera. Sindine mmodzi wa iwo akuchitira umboni pa tsiku la Ambuye monga atumwi 12 ajayi. Ndiye watsiriza ndi Paulo kuphedwa mbuyomu ndi nkhwangwa m'bwalo ngati muchaphera ng'ombe ndi nkhwangwa. Ndiye kuti tsopano watsala yekha Yohane pa ophunzira 12 aja atumwi aja. Ndiye tsopano mawu yonena kuti Yohane pa chisumbu cha Patimo akungofuna atiuze kuti umo zidakhalira. Chimene chidachitika nkuti mtumwi wotsalirayi adamuchotsa maso, kumuchotsa maso ndi madzi amoto. Ndipo atamuchotsa maso adamutenga nkukamuyika pa malo popanda moyo pa chisumbu cha Patimosi kuti akathere pamenepo wopanda maso pa mchenga wotentha. Ndipo usiku mpozizira theretu, malo azinkhanira ndi njoka, kopanda zinthu zabwino zakumsunga munthu. Koma Patimosi idali ngati muchakuliri kumachaya prison kapena kumikuyu prison. Ndiye pa Patimosi pamenepo kuti kumkundende msese kuti kudali kuufulu ayi. Akamati Yohane pa chisumbu cha Patimo akunena ndende ya pakati pa nyanja, pakati pa madzi ngati muchakuliri kulikoma. Tsono ali ndende ikhale kumeneko, koyipa kochititsa mantha kozunzirako anthu. Ndi kumene Yohane ankakhala ngati mtumwi wotsirizira pakati pa atumwi aja 12. Koma angakhale wopanda maso kuthupi, maso ake sadatsekeke kuzimu, ankaonabe zinthu zikuzikulu ku dziko la uzimu. Ndipo Ambuye Yesu ndi amene ali kubwera mumavesi awa kudzayankhula ndi Yohane pa chisumbu cha Patimosi. Popeza Mulungu simungamtsekereze ndi zimene munthu wakumana nazo kuti munthu ale kuyankhula naye. Mulungu amayankhula ndi munthu munyengo iliyonse imene munthu yali kudutsamo. Ndipo nyengo zimene ife tili kudutsamo sizilepheretsa Mulungu kuti ayankhule nafe. Chimalepheretsa ife kuti Mulungu ayankhule nafe ndi kuonongeka kwa ubale. Ndi chimene chimalepheretsa ife kuti Mulungu aziyankhula nafe, kuonongeka kwa ubale. Uchimo wobwatama mu mtima mwathu umatichita cut from grace. Timasanduka chachabe, timasanduka chilichonse. Anthu amadziwa kuti awa tsopano chisomo chidawachokera, ngakhale udzole mafuta kuti sikukuti. Ndipo anthu amakuona, ndipo anthu amakudziwa, ndipo anthu amakutulukira, ngakhale uziyesayesabe ngati zili bwino. When you are cut from grace, people will easily trace you. Tsono chili kuchitika pa nkhani nkuti popeza ubale wa Yohane ndi Mulungu ngokhazikika, angakhale condition yake ndiyomvetsa chisoni. Mulungu alumayankhula nayebe Yohane koma wopanda maso, nkumamuonetsera zinthu zoyenera kuona anthu amaso, chifukwa ku dziko la uzimu Yohane akadali ndi maso. Amen. Mukhoza kuitenga nkhani inu nkuifanizira bwinobwino ndi mmene Mulungu ankayankhulira ndi Yosefe ku ukayidi. Kuti angakhale nthawi imene ankachotsedwa mnyumba mwa Potifara, alukankhidwa, alumenyedwa, alupondedwa majudo, otamnanda zovala, okumkankhira mchingolo chokamsiye ku ndende, koma Mulungu aluyankhula naye.
Bible limati ndipo Yehova adali ndi Yosefe. Condition yanu zimene mukudutsamo sizingaletse Mulungu kuyankhula nanu. Popeza Mulungu sawerengera zimene mukudutsamo kuti asankhule nanu. Chotilepheretsa ife kuti Mulungu asankhule nafe ndi tchimo, kuonongeka kwa ubale, kudzachititsa kuti iye aleke. Ndipo sadzasamala kuti ndalama zili ndi ife, adzaleka kuyankhula nafe. Sadzasamala kuti ndife odalirika mu mpingo muno, adzaleka kuyankhula nafe. Ndipo uchimo umamchititsa Mulungu kuti aleke kuyankhula nafe. Koma pamene ubale wathu uli bwino ndi Mulungu, ngakhale titakhala mkaidi, ngakhale titakhala opanda kanthu, koma Mulungu sadzaleka kuyankhula nafe. Chifukwa amayankhula ndi anthu from the point of relationship. Amen. Ndiye Yohane maso alibe, ndipo chimene omchotsa maso adamchotsera nkuti amchite cut from the progression of the gospel. Asamalembeso mabuku, asamayendeso kukatumikira, timchotsere za utumiki. But our God is unstoppable. Ndi Mulungu amene simungamnetse kuchita zimene afuna. Amen. Simungamnetse Mulungu mpang'onong'ono pomwe. Adayesa wanthu kumnetsa Mulungu even machali chatuwa. Kuyesa kumnetsa kumbuyoko. Ichi pachechi patu yayi, ichi pachechi patu yayi. Zidakanika. For simungaletse Mulungu zinthu za moyo mpang'onong'ono pomwe. Ayi, ndipo ndikumbukira ndili mnyamata ndikamalalikira misonkhano ya chitsitsimutso mkamatirana mipingo mwanumu, azibusa wena amafika kuti amene asadzabwereso. If ndi mauza life kuti the Holy Spirit is like a train in a railway, simungagwire stima ndi manja. Ndipo Mzimu Woyera adzabwera mu mpingomu, ndipo mphamvu idzaonekera, ndipo zimene mnetsa inu mpakana zidzatheka mudzafe ndinu, mpakana mudzazisiya. Ndipo mpakana Mulungu adzachita zinthu pakati pa wanthu mu mpingo. Ndipo Mzimu Woyera adzabwera zonse mmakaniza inu kuchali chikunozi, mpakana mudzakanika kuziletsa, chifukwa simungayimitse stima pa njanji. Ndikatera mauza atsogoleri a chitsitsimutso kuti amene uja asadzabwereso pa chitsitsimutso ku mpingo kwathu kuno. Ndi atsogoleri wa amati tsono amene uja akapandibwera kuna abusa muyangulimbana ndi wanthu, chifukwa anthu ndi amene afuna kuti abwera adzalalikire. Mipingo a CCAP paja mdalo ovuta munkakaniza. Ife timapita timakalalikira mema kutsutsani, chifukwa tinkadziwa kuti this is a word of prophecy. Ndipo chimene tikukanizachi chidzachitika basi chifukwa nchamoyo. So ngakhale Yohana adamchotsa maso, sisidalepheretse Mulungu kumtumabe ku ntchito yayikulu ya chigonjetso. Lero tili kukhala pa buku la chivumbulutso limene lidalembedwa ndi munthu opanda maso kuthupi. Amen. Ndiye kuopsa kumene Mulungu ali nako kumeneko. Ndiye kuopsa kumene Mulungu ali nako kumeneko. Chilichonse chimene tikhoza kufuna kuchita chokhudza utumiki, nthambi yonse imene tikhoza kufuna kuidula ife tili ndi moyo, mpaka na ife tikadzafa nthambi idzaphukabe basi, chifukwa Mulungu sadzaleka kuchita zinthu zake. Ndine mmati pali bwino anthu asamadzanene kuti dikire Herode afe ndi pamene Yesu abwera kuchoka ku Igupto kulowaso mdziko la Israeli. Mukumbukira nkhani imene kuti ati mpaka na Yesu adakhala naye ku Igupto kudikira kuti mpaka na Herode adzamwalire. Ndi akuti atamwalira Herode ndi pamene kamwanako dakatenga kubwerera nako ku Yerusalemu. Ana sadzadikire kuti inu mdzamwalire kuti anthu adzanena kuti mtendere wathu wafika. Ayi, namva wena amanena za munthu wina olamulira dziko lina atamalimbana ndi azimayi kuopsa, osalola mzimayi yendetsa galimoto mdziko mwakemo, osalola mzimayi pita ku sukulu, akuti akangodza kuwerenga kokha koma chilichonse chokhudza sukulu, chilichonse akafuna kupha anthu amangopha, kera kapazina angotembenuka adafa ndiye. Tsono chimene chimachitika nchongoti ukhoza uzikhalira ngati Mulungu ndiwe koma udzazisiya osamachita za masewera. Tsono mavesi awa ndi okhudza Yohane amene ali kukhazikitsa zinthu zikulu koma opanda maso. Ndiye tsopano popeza adamdula ku ntchito ya utumiki namchotsera maso ake, nkukamsiyeso pa chisumbu cha Patimo ku ndende yozunzikako, adachita chitsimikizo kuti atumwi tathana nawo. Ndipo ntchito zofalitsa uthenga wa Mulungu yapa tathana nazo.
tsopano za satani tichite mokwanira popanda oziletsa wosadziwa komweko Yesu alikubwera kwa Yohane. Ndiye Yohane alikuperekera umboni akuti ine Yohane m'bale wanu ndi woyanjana nanu mchisautso. Ndiye kuti tsopano pachisumbu paja sadamuletse Yohane kuti akhale ndi maattendant, ankampatsa mwayi okhala ndi anthu akumsamalira komweko omuyang'anira. Sadaletse zimenezo boma silidakaniza ayi. Ndiye tsopano ndiye kuti uku kudziko uku kudatsala chigulu cha wanthu chawokhulupirira amene adaphedwa ndi atumwi aja, koma paja iwaja mwazi wawo idali sidi, mwazi wawo idali mbewu ya chikhulupiriro. Anthu ambiri adadziwa chikhulupiriro chifukwa cha kuphedwa kwa atumwi aja. Amataka pamodzi ndi kuti anthu 100 alandira Yesu, kupha mmodzi anthu 200 alandira Yesu. Ndiye kudala anthu ambiri okhulupirira kuja kufikana kuti ozunzawo adafika pakuti tsono tikutha anthu teta ambata imitse kupha anthu. Chifukwa amati kuphateni lero 100 aulandira Yesu, kupha 20 mawa 200 aulandira Yesu. Ndane urakulaku tukankhalira ntchito yomapha anthu basi. Titani pamene pati tichite ku holiday 1 week. Nthawi imeneyo imene chisautso chidafika pa chimake okhulupirira ankazunzidwa chifukwa cha chikhulupiriro. Osati munthu mara nduzunzike ine ife yachisanu mmawa ayi, koma kuzunzidwa chifukwa cha chikhulupiriro, kumaphedwa chifukwa cha olandira Yesu. Ndiyo nthawi imene Yohane pa chisumbu cha Patimo ali kulemba bukuli. Kuti bukuli lizioneka kuti ndi lovuta ndi chifukwa kuti lidalembedwa ku dziko la uzimu. Olilembayo adaona zinthu za uzimu sadaone kuthupi. Ndiye oliwerenga ndi oliphunzira asowa chisomo cha kuzimu komweko kuthupi ayi. Ndifake siliwerengedwa ndi aliyense wamba polilachilikira kapena uliphunzitsa timangu ulisunga kaye chifukwa ndi zinthu za uzimu kwambiri, chifukwa lidalembedwa ndi munthu wopanda maso kuthupi amene Yesu adamuonekera ku dziko la uzimu na amayankhula naye ku uzimu. Tsono chimene chili kuchitika, Yesu ali kudzichita introduce, ali kufotokozera pa chapter 9 verse 19 akuti chifukwa chake lembera zimene unaziona kumuuza Yohane. Udaonanji Yohane pa chisumbu cha Patimosi? Ndiye tsono tibwererenso pang'ono tione zimene adaonazo. Ine Yohane m'bale wanu ndi woyanjana nanu mchisautso. Verse 9 ichi. Ndi ufumu ndi chipiriro zokhala mwa Yesu. Ndi kuti ufumu ndi chipiriro zimakhala mwa ndani? Mwa Yesu. Munthu amene ali ndi Yesu amanyamula zonse zikhala mbali imodzi ya moyo wake. Amene ali ndi Yesu amadziwika kuti ali mu ufumu, ndi akubanja amenewo, kubanja la chifumu. Every born again ndi ochokera kubanja la chifumu. Ndipo amadziwikanso ndi kupirira. Anthu amene adalandira Yesu amadziwikanso ndi kupirira. Kupirira nyengo zakudikira, zinthu zina zisadatheke pa moyo wawo, kupirira kwawo nkosaneneka, chifukwa izi zimapezeka kwa akubanja la chifumuwo. Ndiyo Yohana akuti zimene zimapezeka mwa Yesu. Ndinakhala pa chisumbu chotchedwa Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Akanena kuti ndidakhala pa chisumbu cha Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu, afuna akuwuzeni kuti adakandisiya mkaidi kukandichita isolate pa chisumbu chotchuka. Ndipo kutchula Patimo nthawi imene anthu ankadziwa kuti amkhaulitsa munthu amene akamsiya ku Patimoyo, kuli ngati mauzana kuti adakamsiya ku Mikuyu mumadziwa, adakamsiya ku Zomba maximum, inu mumadziwa tanthauzo lake. Uyi ali kumachaya prison kukasungu, mumadziwa zimene akutanthauza. Ndiye akuti ine adakandisiya ku Patimosi, chimene adakandisiyira kumeneko ndi chifukwa chonena kuti ndimalalikira mawu a Mulungu ndi kuchitira umboni Yesu. Ndi chimene adakandisiyira kumeneko, ndilo tanthauzo lake. Na ndinachona kuti komweko ndinagwidwa ndi mzimu, komweko ndinagwidwa ndi mzimu.
sisakuthupa sisakukoleja ndidagwidwa ndi mzimu. Yohane ramene adalemba tuzota kukoleja amazunzika nazo izizi. Chivumbulutso takukoleja amasauka nacho. Akamabwera aphunzitsi kusukulu ya ubusa kuti paja amaphunzitsa chivumbulutso aurati wiki imene liyambuphunzira chivumbulutso kusukulu ya ubusa aliyese nkhawa b udankhawa bwereranje nthawi ya kuphunzira chivumbulutso. Koma olembayo akuti adangogwidwa ndi mzimu kusukulu sadapite. Ameni. Chifukwa mzimu woyera ali nzeru kuposa aphunzitsi. Mzimu woyera ali nzeru kuposa abusa. Ndi adangomugwira Yohane basi. Gwiru kwa mbuye uchita naye zinthu. Akuti adandigwira tsiku la Ambuye ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu. Paja musaiwale dzina lina la Ambuye Yesu ndina mawu. Paja dzina lake lina ndi limenelo mawu. Yesu dzina lake lina ndi mawu. Yohane 1 verse 1 pachiyambi panali mawu. Mawu adali kwanda. Mawu adasandulika thupi. Ndiye Yesu ndipo adabwera pakati pathu. Emmanuel. Akuti ndidamva mawu akulu ngati alipenga. Ndikuti chimene upenya lemba m'buku nulitumize ku mipingo 7 ya kwa Efeso. Tsopano akuti chimene upenya lemba kuuze munthu wapanda maso nzauzimu ra. Fo munthu wapanda maso sunganene kuti chimene upenya lemba. Zalowa muuzimu zinthuzi. Ukalemba chimene upenyecho unditumizire ku mipingo 7 ku Asia Minor. Nthawi imeneyi nkuti mipingo itakhazikitsidwa kale ku Asia Minor. Mipingo ilipo yokwana 7. Mipingo ikulu konse kuja kudamangidwa mizikiti kuja ku Iraq konse kuja kudali mipingo ya Khristu. Konse kuja kumene kudali mipingo yoyambirira ku Asia Minor. Zidachitiwonongeka pakatipa. Kutsogoloko nzakuwuzani kuti mipingo idasungunukiranji kuti isungunuke pamalacha licho anthu ambomangapo za mtundu wina chidachitika nchani nzakuwuzani. Ndali kutchulo kumene kulembedwereko chifukwa yankhulayo dzina la mpingo amalidziwa kuti pano pali msonkhamanja mwini wake amadziwa kuti apo pali mbuka mwini wake kuti apo pali lilongwe mwini wake wa mpingo amazidziwa izi kuposa mmene ife tikudziwira. Na imene tuli mpingo wathu iye amadziwa mwini wake wa mpingo. Amasunga blue book ya malo ano. Amasunga buku la malo ano. Chikalata cha malo ano chili mdzanja lake. Ndi akuidziwa mipingo kwa Efeso, ndi ku Simuna, ndi ku Pergamo, ndi ku Tiatira, ndi ku Sarde, ndi ku Philadelphia, ndi ku Laodicea. Ose limapemphe mpingo wanji ndi mampemphera nawo palipose ndapeza wanthu ine ndilibe mpingo weniweni ndili palipose ali kutaoneke ngati kuti iwo atozisaka kwambiri ngati network yetero. Ndimapezeka palipose ndili mpingo uliwonse pamene awupezeka wanthu ndimakasonkhana pamenepo iwo ngati network ati yenemo kuti ati anomngopezeka palipose atuchita ngati chidanenepetsa nkhumba sichidziwika ntole palipose nzanzindikira ndanenepa. Apa ali kutchula mipingo specific churches kumene anthu they are bearing membership chidziwitso cha Mount Dish. Yesu amakhala mu mtima zimene zidazitenga kuti apa kuti ku Sarde, ku Philadelphia, ku Laodicea ulembe makalata amene wapite ku mipingo 12 mipingo 7. Ndipo ndinacheuka atero Yohane pa chisombo cha Patimo. Ndipo ndinacheuka kuonena mawu amene adalankhula ndi ine kuti ine ndimuona amene ndani. Ndipo ndidacheuka ucheuka koti ku dziko la uzimu loto. Munthu wopanda maso alacheuke tsana aona cha. Ndidacheuka ndinaona zoyika pa nyale zisanu ndi zingati kodi ziwiri zagolide. Verse 12. Zoyika pa nyale zisanu ndi ziwiri zagolide. Yadangoona zoyika pa nyalezo tanthauzo lubwera mbuyomu. Koma yeyo mmasomphenya akuti adaziona zoyika pa nyale zisanu ndi ziwiri zagolide. Ndipo pakati pa zoyika pa nyaleyo
nyalezo wina wonga mwana wa munthu akuti ndamuona ine atavala chovala chofikira kumapazi ake, atamangira lamba la golide pachifuwa, ndipo tsitsi la pamutu pake linali loyera ngati ubweya woyera, ngati chipale chofewa, ndi maso ake ngati lawi la moto. Amene timamutchula kuti Ancient of Ages, mulungu wokalamba. Amen. Inuyo muli pansi pa ulamuliro wa mulungu wokalamba, the Ancient of Ages. Tikamati mulungu wokalamba ndi mawu onyadira, tanthauzo lake nkuti mulungu wakale lomwe, mulungu wakale kale. Amene simngamuze za ulendo uno mumanena kuti ayi wala zakalezo, ayi amazidziwa zakale ubwino wake. Ndipo pamene daporokera amadziwaso apo daporokera, the Ancient of Ages. Amene ndamuona ine, autero Yohane pa chisombo cha Patmos. Verse 15. Ndi mapazi ake ngati mkuwa wanyezimira, ngati woyengeka mng'anjo, ndi mawu ake ngati mkokomo wa madzi ambiri. Ndipo m'dzanja lake lamanja munali nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Mugwire poyamba tagwira zoyika pa nyale zisanu ndi ziwiri zagolide. Apa tsopano ali kutchula za nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndi mkamwa mwake mudatuluka lupanga lakuthwa konsekonse. Paja lupanga ndi ja mawu a Mulungu. Paja mawu a Mulungu dzina lina ndi ja lupanga. Lupanga paja timanena mawu a Mulungu. Akuti lupanga adatuluka mkamwa mwake lakuthwa konsekonse. Ndipo nkhope yake ngati dzuwa lowala mu mphamvu yake. Akati dzuwa lowala mu mphamvu yake saonena dzuwa lowala ngati limaonekera ife likatulukamo. Akati mu mphamvu yake akunena from the original, mmene lili dzuwalo mu helium, mkati mwenimwenimo mu mphamvu yake ya dzuwa. Tsono sidali nkhondo amasewera, popeza dali mu uzimu, khosi kupserera. Sikuti kuwala kwake kudali kumene kukwa, koma mu mphamvu ya dzuwalo. Akuti dali pomwepo kuona zimenezo. Ndipo pamene ndinamuona iye, ndinagwa pa mapazi ake ngati woya wakufa. Paja sayima munthu pa zinthu za moyo. Ndifake ena amagwa, sunena kuti amagwa mamasitayiro. Ayi, uzerera kugwa kamakupempherera, sunena zimenezo. Ayi, koma ndunena amene amagwa chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Wena amayiru konzekera kugwa, basi udzuka nkwambo yankha kwa foni nkugwaso. Kukambo yankha foni nkwauza awo yipana awo yankhulana pa foni kupepani au ndipempherera kuno ndene nagwa ndedulani foni yo ndigweso. Bwana. Koma mzimu wa Mulungu ali ndi mphamvu yakugwetsa anthu mu nthawi yakufuna, osati ngati masitayiro ayi machita madirama. Ndipo anayika dzanja lake lamanja pa ine nati, usaope. Mawu usaope m'Baibulo ndi mawu ambiri zedi. Mutakafufuza kuti usaope adalembedwa ngati m'Baibulo mukadabwa. Chifukwa tili ndi Mulungu amene amachotsera anthu mantha yawo. Amen. Ndipo Mulungu amene timtumikira amadziwa kumene timakhala ndi dziko lokhala nawo mantha chifukwa cha limited life imene timakhala. Mavuto ndi zolephereka zambiri zimene timadutsamo anthu ufe. Zochititsa mantha ndi za tsiku ntsiku. Mwayisanzo ngati ndikuyankhulamo. Pano pa wina ngwa mantha kuti kodi nkamachoka pano ndikadya chiyani? Ndikamachoka pano angongole nkatani nawo? Ndikamachoka pano fizi ya mwana nditani nayo? Ndikamachoka pano kodi ndikwanitsa bwanji kukaona odwala ku chipatala? Ndili nchiyani m'manja mwanga? Nkamachoka pano nkhani ijayi nkakafika ku office moyo ngokhalira mavuto koka ndi zochititsa mantha. Ndifake mawu kuti usaope ndambiri m'Baibulo chifukwa tili ndi Mulungu amene amachotsera mantha iwo akumtsata chifukwa cha nyengo zimene adutsamo. Ndiye Yesu opezeka mmenemo akuti usaope Yohane, ine ndine woyamba ndi wotsiriza. Paja woyamba wotsiriza ndina ndinani paja? Yesu rani Alefa ndi ndi Yesu ka Alefa ndi Omega.
mmene sinkalengedwa adali pomwe pamuonerera, mmene sidafika kumapeto wazo asadatsirize ndiyeyo pamtanda. Koyambirira kwa preparation kufikira na nthawi imene amachita handover mpingo adatsiriza ndiyeyo, ndi woyamba ndi wotsiriza, ndi amene adzabwera kudzatsiriza kwenikweni dzikoli, pakuti iye ndiye oweruza otsirizira, woyamba ndi wotsiriza, Alefa ndi Omega. Akuti adamuonekera Yesu Yohane pa chisumbu cha Patmos. Ali panthu ena amanena kuti mkulota Ambuye Yesu adandionekera, ndiye wena amati Yesu sadzaonekeranso munthu mpaka nakalekale. Ine ndimati ndibwino kungokhala chete chifukwa mwina nzedu mwina mbodza ndi kwanzisiyo sayankhapo, chifukwa Yesu adaonekera kwa Yohane pa chisumbu cha Patmos. Atafuna akhozionekera kwa amene angafune ati. Adanena kuti ine ndapita ndidza diso lilonse lidzandiona pobwera, akunena nkhani yachipulumutso, akunena nkhani yachiweruzo. Koma susumuletsa Yesu kuti apite kukawale kukaonekera kwa munthu amene aufuna. Yesu simungamuuze kuti musabwere udzaonekera chifukwa mudatiuza kale kuti mudzabwera tsiku lotsiriza, ndiye ife kuno kuti kudikirirani tione kuti musabwere m'mudzi mwathu. Simungamtero inu Yesu ayi. Atafuna akhozopita kukaoneka kwa munthu. So zimene zijosa mayankha kumangokhala chete popeza wena ngamabodza afuti tizichita mantha tiziona ngati anaonekeradi lili bodza. Alalamu amene anaonekerawo azikhala ngati anaonekera ndi Yesu. Koma Yesu akhozionekera kwa munthu chifukwa ali ndi ulamuliro ndi kutheka kwa zinthu zimene ife sitingamukanize. Verse 18. Akuti sikuti ndinangokhala woyamba ndi wotsiriza yekha ayi, koma ndine wamoyo. Wamoyoyo uyirunena, the living God. Ndipo ndinali wakufa. Kunena kwina Yohane ndimangofuna undidziwe ndi amene ujadamukhowera pa mtanda uja. Ndipo taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi. Ndipo ndili nazo zofungulira za imfa ndi Hade. Akati zofungulira onena ya magi adalalikira kulakulu anthu achitsitsimutso ichi mbuyo aunena maki, ndili ndi maki otsekulira ku Gehena, ndili ndi maki oyiuza imfa kuti mphamvu yako yatha, ndili ndi maki odzutsira akufa kumanda. Ndifake tikamapempherera wanthu timawapempherera m'dzina la Yesu chifukwa iye ndi amene ali ndi maki. Sungapemphere m'dzina la ati amene alibe magi m'manja mwawo yomasulira mphamvu za ku Gehena, yoti ziwanda sizikumva dzina lati ziwandayo. Ziwanda dzina la busa ziwanda silikumva, amamva ndi anthu akwabiwi akhristu wawo abusa awo namene amadziwa dzina la busa, koma ziwanda zimadziwa dzina la Yesu. Ndifake popemphera timapemphera m'dzina la Yesu. Ndi chiwanda chije chimadzudzumuka chifukwa dzina ali ndi loopsa. M'manja muli magi azifungulo za imfa ndi Hade, amene ankaperekera maumboni kumbuyoko okhudza moyo wawo wakale m'dziko la sataniki limene wanthu lero kadalimo, koma kuti maumboni azimeneza anthu adaleka. Anthu ali kudyerera panopa, kudyerera kachewere ophatikiza ndi sataniki, ndiye palibe suya amayankhula zakuti ku sataniki kuli chani fa oludyerako anthu kuli msuzi kuli supu, anthu ali kumadya chapati chifukwa cha sataniki. Ndiye sayankhulanso anthu masiku ano za sataniki, koma nthawi imeneyo anthu ankabwera nkumufotokoza zinthu, ndiye amati kumeneko mukatchula dzina la Yesu Satana amagwa, amachoka pa mpando nkugwa pansi kuti mwanditchola nsana, muleke dzina limeneli musadzatchulanso. Ndi dzina loopsa kwambiri, ndipo timangopera ulipeputsa umalitchula monsadziwa kuti ndi ulitchuliranji, koma ndi dzina la mphamvu. Ndi akuti kumeneko akakumana ndi ziwanda ndi matemberero yawo ndi mamembala a satanikiwo, ndiye wina akachita mongozi nkutchula kuti pali wina akamati Yesu, akangoyerekeze kutchula ndiye kuti wamkulu wawoyo amagwa ngati mphezi, ngati kuti yamuthethetsa, kugwa pasi nkukalipa kuti munditchola nsana.
musachuleso dzina limeneli kuopsa kwa dzina la Yesu kumeneko. Maumboni amene walipo masuku ano samveka fuwa analojerera ku sataniki ndi kuti azifotokoza zimenezi samanga manyumba. Verse 19, chifukwa chake lembera zimene uziona, ali kutero Yesu, ndi zimene zilipo, alutero Yesu, ndi zimene zidzaoneka mtsogolo. Kuti zinthu zitatu zimene uziona zidachitika, zimene zilipo nthawi imene ankayankhulayo, ndi zimene zidzaoneka mtsogolo. So buku la chivumbulutso lili ndi magawo atatu. Zina zidachitika kale, zina tikukhala mu nthawi ya chivumbulutso, zina zidzachitika kutsogoloko. Pang'ono ndi pang'ono mmene yubwerera technology ndi mmene chubwerera chitukuko, kutati pane kutsogoloko sizidzavuta kuti pana kwake. Ayi, mpaka nati tangozindikira kuti nanga mtani poti pana adzamba kugwiritsa ntchito zinthu zabwino zomwe zomvetsetsekazi, zooneka zachitukuko ndi zomveka kwa aliyense. Sikuti adzagwiritsa ntchito zosamveka. Ayi, onani ndalama ikhale imodzi kuti ngamavutike nkusinthana isanduka imodzi. Passport ikhale imodzi tingamavutike chifukwa timavutika aditu kurupire pa Zambia apa passport chakuti zonena zambirimbiri. Koma ikadakhala kuti Africa yonse ino tili passport imodzi, ndiye kuti ine sinkamatenga passport papita ku Zambia. Ayi, nkadama anguyenda ngati mene amakhali anthu aku America, kuti akamachoka ku Washington DC kupita ku Washington State sakhala ndi passport. Koma ndiye kuti ngati kuno ndi kujene ku Cairo, kujene ku Egypt, ndiye kuti ngati Africa yonse ino kumayenda bwino bwino opanda passport. Zabwino ndithu zidzamba mobwino moteromo. Dziko lonse tiyangukhala passport imodzi. Water bank ngokhala imodzi. Unyamula makhadi kwinu ntchito iyi njovuta. Angoti angoyika kaujene apa pa dzanja apa uzintere pa banki paja twi. Suyuzala daro tsakali paja mu maujene ma system ngati twi basi tere basi malo wa office mawa check sayirulemba so register kuti wayedwa ndani ku office umambwera pena ta adakulowetsa kale jala mmene basi akudziwa kuti wabwera ku office momwemo. Tsono utsogolokolo tangu nena kuti basi tu apa ujene zikuvutani pakuti basi tangu tsono ntani nanga simupita ku chipatala ngati mulibe chiphaso, tsono nanga ndifera pakhomo pepani ujene chiphaso yake nchantundu wanja chanyanga 10 ndizikiyama kamba wanthu zambirimbirizi. Koma nkufolokozera ni bwino kutsogoloko sunufuna kusokonezani ngati misala, koma mangofuna kupatseni chithunzithunzi foena sodalowetsa misala mchivumbulutsomo kwa mporoza wanthu azikani kudya simu wali dziko latha. Koma ndimangofuna kuti nkupatseni chithunzithunzi kuti pali zinthu zimene zikubwera. Pali zinthu zimene zikubwera zidzabwera mdzina la chitukuko. Ati ngokhala ndi mtsogoleri mmodzi dziko lonse lapansi nanga atakhala sataniki si basi nonsenu muli pambuyo pake rati. Nanga muli choice ngati wanyanga imodzi wanyanga 10 basi tiyangukhala president mmodzi dziko lonse lapansi chitukuko chimenecho tingamavutike mavoti basi wanyanga 10 nanga nkurani tsono ife muri tani tsono tupa tingokhala ndame imodzi tsono pangukhala tunkhope iye wanyanga 10 yo basi nkutulowa ngatita tikudyanji tikudya simomwezi ukhalira pang'ono zizibwera sikuti zidzangufulumira ziyene lumabwera pang'ono zizibwera mdzina loti uyalibe chiphaso azikhala bwanji mdziko muno aliyense akhale chiphaso chaunzika. Lero mndanu yangapita ku banka apa panda chiphaso chaunzika pasateka. Lero chiphaso chaunzika lero ndi mgodi ndi diru. Ndi diru lero chiphaso chaunzika ndi diru. Lifake mwana aliyense wa zaka 16 onetsetsani kuti walembetsa akhale chiphaso chaunzika. Zisiyamba momwemo pang'ono.
mkumva kutsogoloko za osunga chikhulupiriro mudzamva chimene Mulungu aonena. Ndiye pa verse 20 akuti chisisi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo chani? Angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Kunena kwina mpingo uliwonse umakhala ndi mngelo wake, the messenger. Ndiye ali kuulula kuchokera ku mipingo isanu ndi iwiri ya ku Asia Minor kuti mpingo uliwonse uli ndi mngelo wake, messenger wakutumidwa mauthenga okhudza mpingowo. Iye amene ndiye ali kufotokozeranso akuti ndipo zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri ndizo chani? Mipingo isanu ndi iwiri. Ndi pamene tikutsizira lero. Akati choyikapo nyale, mpingo ndi choyikapo nyale. Nyale ndi mawu a Mulungu. Mpingotu ndi chija mumayikapo kandulo chija. Ndiye mpingo. Lampstand. The church is a lampstand. There must be a lamp. Ndi chifukwa yake osama peputsa ndi kuthira madzima wa Mulungu. Nuchulukitsa zina zochitachita zambiri umatopa ndi zochita zina popanda mawu a Mulungu. Ndiye mavuto ndiye satanikiyo imeneyo. Kudapo kuti tchalitchi limenelo umachita chani? Kwa nchitachita zina ndiye mawu a Mulungu achama apanikize kumapeto kakanthawi kang'ono ka mawu a Mulungu. Anthu atope ndi zochita zino kulowa pa sabata paja ntchalitchi mawa ndachita kwa izi mpaka na wanthu utopa. Ndiye kumapeto tsono ndiye kwa imiritsa otalalikire mawu a Mulungu. Anthu atopa kale ndiye akangoyimirira woyimirirayo wonse kugona ayeni lupumula tsopano ife atopa kale zochitachita za mchalichi. Pang'ono ndi pang'ono kulowa sataniki muli mchalichi momwemo. Chifukwa sadikira kuti kudzabwera munthu wina amene adzanene kuti lowa ni sataniki lero. Ayi, tsiku ndi tsiku anthu omalowa sataniki osadziwa. Basi muzaso alalikirayo muzi kuti 10 minutes. Osatalikitsa 10 minutes. Chaichino anthu sofunula likuzitalika. Tidali ndi maliro kumudzi. Ndi mbusa olalikirayo ataona kuti zoyankhula pa maliro yamba 11 koloko mpaka na 3 koloko zisadate. Ndekenaka kumapera kuti abusa yimirire kuti olalikire. Iye adadziwa nayenso mtundu udali wautali kwa ine nkafika liti kwatukuchi. Adangowerenga ndi yankhula mutu basi naye moyo watha khala pasi. Umombera mmanja atwana. Sadachule zambiri za mawu a Mulungu. Umombera mmanja ukampatsa mono ndi ulaliki umenewu. Audziwa kuti zonse zija njira inezo akalizi chano akadzidziwa chendinawo sadachulike pano. Ndi ulaliki atolalikira bwino 5 minutes. Ulaliki usamataliki usamagonetsa ulaliki ayi. Ulaliki kwa mumenewu. Tsiku ndi tsiku and they are displacing the word of God. Displacing the word of God. Kungokhala basi ndizochitachita zina mpaka na abusa umaoneka akulu zedu kosa mawu a Mulungu pa mpingopo. Wanthu mopa abusa mawu a Mulungu achikhala pambali basi kwafinya mawu a Mulungu achipaka chipupa. Anthu machuka pamenepo machuka wanthu umomberedwa mmanja basi wanzu sataniki ija ndi mukadzaona kuti zilutero mzangu kuti sataniki ija ndi mene msadzadikire surazi kuti ubwera wena ulemba kuti sataniki talemba apo kuti sataniki ayi oloposa lemba ndifake muzonetsitse kuti mawu a Mulungu azikhala pakati ndipo mawu a Mulungu azikhala olemekezeka pamalo kumanapo. Amen. Ndipo mawu a Mulungu akapanda kulemekezedwa muzimve chisoni muzilemba kakalata nkutumiza kutsogolo kuti mawu a Mulungu ali kuti mawu a Mulungu ali kuti mwapatsa nthawi yanji mawu a Mulungu. Tsono sinena kuti mukadzabwera udzalalikira mudzantalikitsa zosazidziwa anga inu muzidziwa zone utalikitsazo koma ndiunena kuti mawu a Mulungu alufinyidwa tsiku ntsiku pakati pa wanthu opemphera. Zuchitika nzinthu zina ndiye satanikiyo. Ndiye pa chisumbu cha Patimo Yohane walemba zimenezi.
chalichi ndi lampstand ndipo imapo mau. Lamp ndi mau. Paulo uchene David akuti mau anu ndi nyali ya kumapazi kwanga ndikuunika kwa panjira yanga. The word of God is a lamp. Ndipo mpingo ndi lampstand. Masomo numu chalichi musamaione ngati company, ngati organization, ngati activity. Muziona ngati lampstand. Malo amene Mulungu amene aonekepo, aoneke, amveke, azichitika mu anthu wopezeka pa malowo. Mulungu azikhala pakati. Chimene tinkayikira gome pa center azungu a mission atabwera ku CCAP nkoma synod kenaka titauzana kuti tsono ife paja timanena kuti mawu wakhala usauka mkwathu, gome likhale pakati. Tanthauzo lake nkuti mawu a Mulungu pakati. Ndipo olalikira osamukira gwirayi malemu abusa Josephat Mwale akayamba ulaliki ankabwera mzungu mkakalata kudzauza kuti basi lekani 10 minutes yatha kuti azungu amendera nthawi. Ndi Mwale ankafika nthawi ina ife adali mbusa odzazidwa kwambiri ndi Mzimu Woyera. Ndi ankafika nthawi ina ankati mzungu muleke Mzimu ayankhule. Pomwepo osaliso kwina ali pomwepo mzungu. Mzungu muleke Mzimu ayankhule. Fuka abusa Josephat Mwale kale ma 1960s ankenda ndi Mzimu Woyera. Zizamabodza izi zomanena kuti uchene mpingo ulibe Mzimu Woyera chifukwa choti wena adazisokoneza ndikadzidzo adali naye. Ndiye ukhangati kuti mu mpingo mulibe Mzimu Woyera chifukwa chakadzidzo munthu mmodzi. Ayi, Mzimu Woyera ndi wakale, dziko lisadalengedwe ya adalipo, amapezeka pa mpingo uliwonse. Amen. Tilekeze pamene. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.